Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ikinci videomuzu atacağım arkadaşlar. Forward Assault oynayacağız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar oyuna girelim. Ben daha önce oynamıştım. Gun Game oynayacağım arkadaşlar. Biraz CSGO'ya benziyor oyun. Bayağı iyi bir oyun. Rusal Survival videosunu umarım izlemiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi oyun yüklensin, hemen geçelim. Evet, hadi bakalım. Çok uzun tutmayacağım arkadaşlar, diyor sonra şey olmuyor. YouTube'a yüklenmede bir sorun oluyor. Bakalım, pompalayla başladık. İçeriden ses geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Bakalım. Şöyle sesini açayım arkadaşlar. Ve bakalım. Buradan haritayı açamıyoruz herhalde. Neyse, şöyle ilerleyelim bir. Pompalı. Hemen geleceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyun grafiği zaten baya güzel, çok iyi. Evet, kahpeler sizi gelin buraya. Gelin buraya. Aynı kuyular konuşmayın. Evet, bir pompalı daha. Sanırım bu su pasajlar. Hiç sevmem bunu da ya. Neredesiniz lan? Evet, burada. Gel buraya gel. Evet, öldürdük. Snipe geldi. Şimdi çok kötü oldu ya. Her sefer yardım ediyor. Bayağı kötü oldu. Arkadaşlar dediğim gibi içeriden ses geliyor. Kusura bakmayın. Benim yapacak hiçbir şeyim yok. Hemen geleceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tekçerde ya, bunda da adam öldürmek bayağı zor ya. Bakalım. Umarım ses geldi. Ve maç bitti. Kaç kill almışız? 2 kill almışız. Çok kısa oldu arkadaşlar. Daha 2 dakika olmuş. Hemen bir maç daha atalım. Arkadaşlar oyun başlasın, ben devam edeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine aynı pompalı ama adam ne yürümüyor bizim. Ateş, tamam. Ya bu sefer T olmuşuz. Evet, tamam, buraya maçı de. Şimdi pompalıyla devam edelim. Arkadaşlar bugün sanırım 2 şehit vermiştik. Daha az önce haberlerde bir şehit daha verdik diye alt yazı çıktı. Arkadaşlar şehitlerimize Allah'tan rahmet diyoruz ve ruhları şad olsun diyorum arkadaşlar. Bu vatan uğruna canlarını kaybediyorlar arkadaşlar. Ruhları şad olsun. Öldüremem onu ben. Çünkü heyecan yaptım biraz sanki. Tüm şehitlerimizin arkadaşlar ruhu şad olsun. Mekanları cennet olsun diyelim. Şimdi tekrar oyunumuza devam edelim. Burada neredeler? Buradan sanırım. Haritadan gözüküyor da bizimkiler. Asla diye birisi öldürdü. De biz şu anda çok az kişi öldürdük. Hatta ki hiç öldüremedik. Arkamızda doğru. Arkadaşlar vallahi bak, ses geliyorsa çok özür dilerim ya. Nerede bunlar be? Ses geliyor biraz. Adam göremedik ya. Öldürmeyin lan. Ben öldüreceğim onu. Aha, gel lan buraya.
Eline verdim. Hele şükür ilk kırmızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bakalım. Evet. Arkadaşlar. Karneleriniz nasıl geldi? Benim takdir geldi. Evet ya. Yine sniper. Ya nasıl kill alacağız? Hadi bakalım. Ya sniper'a geçtiğimizde hiç adam gözükmüyor. Ya. Aha. Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın, ses geliyorsa. Bu hayatta bizi böyle yapar. Hadi lan. Aha. Vurdum bir tane. Eline verdi. Eline verdi. Evet. Bize nişancı musti derler oğlum. Kime şekil yaparsınız siz? Şimdi bakalım buradan keselim. Ya arkadaşlar vallahi bak ses geliyorsa kusura bakmayın ya. Aha. Dur lan. O benim o. Aa öldür lan. Assala. Arkadaşlar ne vurdum be. Çok fena gömçürdüm ha. Lops diye zıpladım. Boom. Tek9'da çok sevdiğim bir tabancadır. CSGO'da tercih ederim. Evet. Şimdi aslan aldı. Benim kilimin ama asist alması lazım. Çünkü ben de biraz vurdum. Benim asist almam lazım. Neredesiniz ulan? Arkadaşlar hemen geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda öldük. Şimdi oraya nereden gideceğiz? Sanırım şuradan evet. İki kişi var. Hayır şu an bir kişi kaldı. Hayır iki kişi var. Benim arkamda gözüküyor ama gör lan buraya sana bıçaklayacağım ben. Ayıptır. Günahtır. Kim çaldı lan benim kilimi? Adamı öldük ya. Son 2 dakika kaldı. Of. İçeriden çok ses geliyor ya. O benim oğlum. Oy. Nice. Kabul. Aha. Aa. En sevmediğim silah geldi ya. Nekon. Geldi. Nerede ulan bunlar? Geldi. Az kaldı arkadaşlar. Evet. Üç ve sol. Eline verdim. Senin eline verdim. Adam sniper çekti. Sniper ölmek boynumuzun borcu değil.
Evet arkadaşlar ben bu oyunu burada bitiriyorum. Videomu izlediğiniz elinize gözlerine saklıyorum. Kanalıma like atmayı, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Dur görüşmeyelim. Bir dakika. Şu şeyleri açayım. Şöyle gördüm. İki tane skin açıldı arkadaşlar. Neyse ben kanalıma videomu izlediğiniz için elinize gözlerine sağlık diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Russo Survival videosunu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.